na yan. Ayan. Alin po yan? Ayan na. Alam niyo po yung po eh. Wala. Wala. Saturday. Oh, hindi nga lang musong. Balo yan. Siguro po balo yun ah. Maya payabak po kay kayungan. Kambe na po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabetara naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po din May Rodencio and Mrs. DC Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan na naman King Aldonang Kiabaitan, Lydia Canlas. Special intention, Gemma Lumba, Ning Torres, Deeds Anita David and family, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Felipe at Corazon Pajardo, Megan Centeno, Mark D. Kleiner Bayani, Elvi Ronquillo, Feli Ortega, Pat Ahos, Rolly David, Archan Manalo, Ranilo De Irit, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Joy Manalo, Alaysa Rain Tulio. Para kingalananggang kapainawan ng karadwa dari Domingo Senior, Ricardo, Domingo Junior, Apolinario, Bernardo Senior, Violeta, Romeo, Vilma, Elena, Pablo, Monsignor Florencio, Natividad, Wilma, Ralph Lendel, Ivan,
at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ginagipaan po ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, ang grasya ni Ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, maya pa abak kay po, at napon first Friday, ngayon per Saturday, yung bala pong per Saturday, metong yang aldo darawon, king Indong Birhen, bilang Our Lady of Saturday. Nya baka tabebe tayong matampang nga pag masusaniti, sisyan tala pa rin kasalanan tamo, at anyaran pa'y lunos na at kapatawaran ng hapong Ginoo. Ikang memili kang Maria, ban maging hindu ning anak mo, iba't paking kamumulan, Ginoo pangalulo. Ikang sipwak ng Maria, ketiking yato, ban mayat busyeng tao, Kristo pakalulo. Ikang linilong kang Maria, king pamangaglina, king anak ng Diyos, ban matupad ing pangako na, Ginoo pakalulo. Ing Diyos na may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo,
idala na katangan sana, king bie, alangang manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalub mo karing kekang alipan, inge pasabing tula, ning masanting nga pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning wana Birhen Maria, mabiyasa kaya sanang marap, karing kasalukuyan na kalungkutan. Ban miras kami king tulang alanganga. Iti adon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at maghari kambe mo at ning banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Jeremias. Ngararing pari at ding propeta karing pamuntok at karing tao. Ing lalaking iti, mga intulid yang sentensyang kamatayan, uling magsalita yang laban king kiyakatamong syudad. Ikayo mismo, dindamyeng migsalita. Kanita sinabi ko, tinubod na ako ning Ginu, bani pasyag ing sablang dindamyo, laban keting templo at keting syudad. Kailangan ing magbayo kayong biye, at pamintuan ing Ginung kaya katamong Diyos. Nung makanyan ing daptan yu, baywan yu ing balak ng kasiran, as sinabi ng ipagpana kaya kayo. Ako naman, at yuko lalamning kaya kayong upaya. Daptan nyo kanako, itang isipan yung makatuliran at matulid. Dapot itiya ing pakatandanan yu. Nung patenyo ko, ikayo at ding tao niting syudad, mikasala kayong pamakamate, king taong alang kasalanan. Uling ing mitubod kanako, ya ing Ginu, ban ibyekya kayo iting babala. Kanita ngararing pamuntok at ding tao karing pari at propeta. Migsalita ya kaya katamo ing lalaking iti, king lagyo ng Ginung kaya katamong Diyos. Eya sukat paten. Dapot, ako, kumiras karing gamat da ring tao, at kumate. Uling sinaupa akong Ahikam ay anak ng lalaking Safan. Ing amano ning Ginu. Ginu king maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Iligtas mo ko at sagipan king burak, at king danum amalalam, karing kakong kasalang, sagipan mo ko naman. Emuy paintulot ing dalan nako ning albog, o malumod king malalam. Emuy paintulot ing kwananako ning kamatayan. Dapot tutulang maplas ding sugat ko at misasakitan. O Diyos ko, saupan mo ko at pakayapan. Ing lagyo ning Diyos, king dalit kakuyang puryan, parangalan ke at pasalamatan. Panakit daring mayayalipit, kaniti tumulala, at dingking Diyos sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginung kayang pakiramdaman, ing dalong dingatyo, king pamangailangan, at ela naman painggulutan, detang kayang kaluguran, ayat king sukulan. Alleluia, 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 Alleluia. Papanatilyan mo kung maminto, king kaya kang kaburyan, kako iturumong kaya kang kautusan, o Ginoo.
Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa aking may pabalita, pangkang San Mateo. King panahon na ito, Herodes, tetrarka, balitanin tungkol kang Jesus at nga nang sinabi ka rin kayong opisyales. Itiya mismo yung Juan Bautista, asinabing mebye. Inya gagawa nala reting mala. Herodes, yung peparakap, pepagapos at pepasukol kang Juan. Pauli ng Herodes, asawa ng Felipeng, kapatid ng Herodes. Nga nang Juan kang Herodes, labag king batas, ing pakyabayan may nganting asawa mo, Herodias. Buri nemang ipapatay Juan, dapat tatakot siya karing memalen Hudyo. Uling kikilalanan ding meto nga propeta Iwan. Inyang mira singal do ng kebaitan Herodes, Isalome, anak ng Herodias, tinerakya arapan ding kumbirado. Metulayang emuna ni Herodes, inya sinabi na, at pengako ng matalik, king anak a babae, king ibiyan na kaya ing nano pamang adwana. King mungkahi ng imana, nga naning dalaga kang Herodes, ibiyeme ka na ako kaya timurin imbuntok ng Juan. King meto nga bandihado. Melong kutsing ari, dapat ulining simpana at ding kumbirado na, inutos na ing matupad ing kayadwana ning dalaga. May tubod ya at pepataptab ne batal Juan, king sukulan. Delaring makabili, ing buntok na, king meto nga bandihado, at binyene king dalaga, delana neman niti kang imana. Di natanglaring alagad ng Juan, kinwaring kayang bangke at kitkutde. Kay bat nanita, pintalan de Jesus, at belitare kaya iti. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Isang maliwanag pong nangyayari sa mga propeta sa lumang tipan, parang mahirap ang kanilang katapusan. No? May mga pinapatay at pinapahirapan. No? Kasi naman ang buhay ng propeta, ang pakikialam. No? Mahirap ang makialam. At sa iyo po, ayaw nating mga pakyalamero. No, ayaw nating may mga taong pakikilaman ng ating buhay. No. Pero ganyan naman po yung mga propeta, pakyalamero sila. Ang Diyos, pinapadala sila para makialam sa buhay ng tao. Pinapadala sila sa lumang tipan para pakialaman ang buhay ng mga Israelita. Pakialaman sa anong paraan? Para hindi sila malunod sa kasamaan, para hindi sila malugmok sa kapahamakan. No? Yan naman ang pakay. No? Pinapadala sila ng Diyos para hindi para ipahiya o kaya parang ibabas lang or lalaitin lang yung mga Israelita sa kanilang pagkakamali. Hindi. Para gisingin sila, alugin sila sa kanilang kalokohan, sa kanilang pagkalulango sa kasamaan. Dahil ika nga po, hindi saya ng Diyos ang tao ay mapahamak, kundi ang siya'y maligtas. Yan po yung maliwanag. No? Kaya dito po sa mga pagbasa natin ito, si Juan Bautista, isang propeta din, nakikialam naman sa buhay ni Herodes. Pero hindi naman talaga para ibulgar ang kasama ni Herodes o kaya laitin ang haring ito sa kanyang kahinaan, no? Kundi para siya isalba. No? Para talikuran ang immoral na buhay, ang kanyang pakikisama sa asawa ng kanyang kapatid na si Felipe,
At ang babaeng ito ay si Herodias. At dito po nakita natin ang nakakapangilabot na katapusan ni Juan Bautista na pinapugutan siya ng ulo ni Herodes habang siya nasa sakulan kasi yun ang hiling ni Herodias sa kanya nung nag-birthday si Herodes. Narinig natin dito sa ating ebanghelyo. Hiling ng anak ni Herodias nung masyadong nag-enjoy sa panonood sa pagsayaw nitong anak ni Herodias, si Herodes. Kaya na ipangako ni Herodes na ibibigyan lahat, kahit kalahati ng kanyang kaharian. Kahit anumang hilingin itong dalagita. Dahil siguro bata pa po ito, ganong tinanong ang kanyang mami kung anong hihingin niya kay Tito Herodes niya. At yun nga, dahil they are consensual sinning. Itong si Herodes at saka si Herodias. Gusto rin ni Herodias na mawala sa eksena itong nakikilam sa kanilang immoral na relasyon na ito na si si Juan Bautista. Kaya yun po yung naging daan. Kaya pinapugutan ng ulo si Juan Bautista. Buti pa si Jeremias sa ating unang pagbasa. Siya ipapatayin na rin, pero naisalba siya ng mga pinuno at mga tao, ibang mga tao, para hindi ituloy ang masamang balak sa kanya. Buti na ipagtanggol siya ng mga tao. Mayroon pang mga matitinong tao na pumanig kay Jeremias. Sana ganun. Mayroon ko kontra pag may baloktot na nangyayari. Sana ganun. May haharang kahit na gaano pa ito makapangyarihan. Ito kay Jeremias, good for him. Kasi mayroong nagtanggol sa kanya. Pero kay Juan Bautista, sa sakulan, mga munting mga sundalo lamang, hindi naipagtanggol ang kainosentihan at kawalang laban nitong si Juan Bautista. Pero ganun pa man po, kaya naikwento ito, kasi nung pinatay ni Herodes si Juan Bautista, nabalitaan ni Herodes na mayroong nangangaral. Sino itong nangangaral na ito? Muling nabuhay ba si Juan Bautista na aking pinapugutan ng ulo? Ang ganyan, Parang inuusig na siya ng kanyang konsensya. Inuusig na siya ng kanyang budhi. Hindi siya patatahimikan ng kanyang konsensya. Kasi nga naman, inosenteng tao, ika nga, kung masamang tao pa, baka siguro mayroon ka pang way out. Kasi masama out of yung emotion, dahil ang sama, napatay ko. Pero inosente at walang kalaban-laban. Kaya dito wala mang nagtanggol kay Juan Bautista sa mga tao doon. Dahil sila lang doon sa sukulan, sa kulungan. Pero ang Diyos ay nandyan pa rin. Para siya ang patuloy na magtanggol sa mga inosente at walang kalaban-laban. At siya pa rin ang uusig sa mga walang puso at walang halang. Tulad ng nangyari dito kay Herodes. Kaya no way out din yung mga, kasi kuminsan po yung mga makapangyarihan, akala nila they can go away with it,
lalo na dito sa Pilipinas. Pero ako po, alam niyo, pag pinupunta ko yung mga may sakit, doon lang sila nagigising sa mga ginawa nilang kasamaan sa nakaraan. Hindi rin sila pinatatahimik ng mga nagawa nilang masama. Alam niya na minsan, pagtapat ko, mayroon, namamatay na siya. Sa bagay, walang nakakaalam sa kanyang ginawa. Alam niyo ang ginawa niya. Pero sabi niya, buong buhay niya, pinagdusahan niya yon at doon ay tago niya. Pero inusig siya ng kanyang konsensya. Anong ginawa nito? Isang babae, ang pinagkukumpisalan ko, isang matandang nanay, nilaso niya ang kanyang asawa. Nilaso niya ang kanyang asawa. Whether yung asawa niya ay anong maging ugali, hindi ko na naitanong yun. Pero ito, masama man ang asawa niya o inosente, tignan niyo po, ito, habang buhay niya pinagdasahan, bit, yung ganun. Dala-dala. At yun nga, sa huling yugto ng kanyang buhay, salamat at naikumpisal niya. Salamat at matagal na niyang pinagdusahan. At ito, so ang Panginoon di pa rin tatahimik kasi gusto pa rin niyang magwakas ang ating buhay sa tama at wasto. Magtatapos sa Kanya, hindi sa kasamaan. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa mga kahilingan, tayong lahat na mahal ng Panginoon at binibigyan pa rin tayo ng mga propetang makikialam sa buhay natin para ituwid tayo at gisingin. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, idake mo kami, king sigasig ng Juan Amaminyag. Para King Santo Papa at karing sablang obispo at pari, King Pamanaralda tungkol king hustisya, itimid da sana ing katapatan king biye talasawa, antimo ing depata ng Juan Bautista. Panalangin ta king Ginoo. Para karing hanggang pamuntok ning gobyerno, ela sana mengari kang Herodes, ang magsalitang tutong mga ragul mano at kaybat marine, manuman king sarili. Ipanalangin ta king Ginoo. Para karing ating tanam asama, karing karelang pilubluban, ela sa mangari kang Herodias, agagamit karing alang hustisyang pamikatagon, balang makapagbenggansa. Ipanalangin ta king Ginoo. Para kay katangan, etasa na padala king kay katang ketasan, nunebagkus pusanan taya ing kay katang krus, at tukita kang Jesus, ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni aduan tamong yung sarili tang kapagnasan. Ipa, tinubod mi Juan Bautista, ban mi sadya king dala ning kabubugtungan mong anak, king yato. Ipagkaloob mo naman sana kaya kaming sipagan at tiyatagan mi sadya para king kadwa ng panyatang. Hindi nga nadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Rasa
kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daw, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Ang kapanasan, Oy pamimigdalang, bait na ning Birhen Maria, ing kabubugtungan mo anak, tegulaling na ing kayang katapatan, kimeto nga makapagmulalang paralan, kabang daram nila kaya kareting ay, ning sakripisyo, mikabos kaya sana karing sablaming kasalanan, tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi, ning ginuma natili kaya kayo, yat nayo rin puso yu, pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa, Diyos kingalangang galubos may payupaya, kabang parangalan mingo na Birhen Maria, mapalad yang dili karing sablang babaying malabirhen, akya kang piniling maging indu, ning bugtong mong anak, king kayo payaning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, meging tunay ng indu ning kaya kang anak, abait ng timong sala ning meto yato. Ulinita kamberi sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit min kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babiye, kapurian kaya kang banal, banal, banaling ginu, Diyos sa mayupaya, may nuing banwa ting yato, kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king espiritu mo, ban para kay kami malyarilang katawan at daya, ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daw kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Pira sunet binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiya, ing kalis ning kana akong daya, ing daya ning bayat talang hanggang tipan. Ami bububu, para kaya kayo, at para ka rin sablang tao, ban keta may patawaran na rin kasalanan. Datan niya iti bilang kapigaganakan, kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Cristo me Cristo me Cristo sinu I Cristo datang ya Ini kaganakan niyo ipa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyaning anak mo, daramya kaya kay tintinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabayang pagamwa mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban may ganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mula naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang sabling miye, lalim-lanay Conchita, ading adaw pang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bielang angga. Ban kaya ng Maria, ang Birhen ng Diyos, kambiyan ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupad kay malmong kaburian, king kakabaning panawun puryandakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuryandakat parangalan, manggaman, king alangangga.
paminto king amayin talapangabos at miubog king banal ng turo, nga tamong ining mangangas manalangin. Ipami, Diyo kabanwa, misambanilag niyo mo, datang te kami kayarian mo, ni paminto ning lug mo, ketisuli pantibanwa, ing kakanan mi king aldoldo, ibe mo kaya kami king aldong ini, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sada mi keka, anting pamamatawad ni karing may kasada kaya kami. Ngayon mo kaya paisaw titukso, ikabos mo kami, isablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkarob, ing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan, ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan at biligtas, kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panatang ng Jesu-Kristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Nemo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo, ing kasalpantianan ing kaya kang iglesia. At pamayapan may pambilugan, agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ng Ginoo, tabi, sana kapilan man kaya kayo. Ito po may kakapatid, masyatangin ang pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos, sumunod ako, king kasalanan ng iyato, pakaluluhan mo kami. Ning malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, minalako king kasalanan ng iato, noon tamong kimbirana kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ikmatampang tanggap kaya ka, dapat sa kisming amana mo, kumayap na.
simpa, panalangin mo kami. Siklod Dampo. Orasyo Imperata para King Kapayapan, itamongan po. O Diyos sa igpaming at subanwa, ginuning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mo, kaniting panawon ni misusubong kagutgutan. King pisasabihan politika, ning dayat malat kaniting kaya kaming dake ning yato. Karing may ngalabas sa panawon, pembanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keka, anting meto nga bansa. Ing kasalpantayanan mi, kingganaka at kaya panmulog. Yang mengat bus alang kasasagkulan kaya kami. Karing mikakarakal akalamidad, apepasari king katubuan. Antimurin karing sagkul agewaming tao. Kaya kabaning istoryami anting bansa. Iligtas mo kami, O Ginoo, iba't king makatakot adalumdum ning gera. Pakiramdaman mula ring panigapumi, ngining daralong kami keka. Pakaluluan mo kami, O Ginoo, angguan mo kami, iba't karing persaning dewakan, amitatake king karokan, karing pamuntok ning yato, uling maniwala kami, ela tao ring kalaban tamo, nune espiritu lang pamuntok, iti ilaring atyo king kayupayan, at ding talapanibala naning karalumduman, ang mag-ari king yatong iti, ding espiritual akawal ning dewakan, king mabilog ayato, ipanalangin mila ring pamuntok ming mi panibalan gawang masakit a desisyon, para king bansami, ipagkatiwala mila ring kapanayan mi keka, pati na ing paintunggulan mi, layon manigapu king pamamatawad at pamakalulumo, karing penandit apauli ring takot at suspetsya mi dungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning ewustong pamangampi, at pamikasama karing aliwang katutubo at lahi. Taimtim kaming magparalumpu keka, O Ginoo, kinggawan mo kaming kasangkapan ning kapayapan mo, nung nuka rin ing pamikasama, yatadmi ing pamikalugod, nung nuka rin ing pamipakasakit, ing pamamatawad, nung nuka rin ing pamagduda, ing kasalpantayanan, nung nuka rin ing kasiranlog, ing kapanayan, nung nuka rin ing karalumduman, ing sala, nung nuka rin ing kalungkutan, ing tula. Iti adwan mi, king kapamilataning ginuming Yeso Kristong anak mo, ang mabibye ang pon magari kambe mo, king kameto nganing banale espiritu, Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Birhen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin, Manalangin tamo. Oy paming malugod, nganing tinggap ming sakramentong iba't banwa, adwan ming kay kang pakadulu, parati kaya sanang magsaya, king pamagmasusi, king ligaya ng Birhen Maria. Atok yung milasana rin kayang bakas, at masolong miyagum, king misteryo ng kekeng kaligtasan. Itingin adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi.
Ginoo manatili kay kayo. Bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may paitutu. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ng kaya katang kapag masusya, numayatana, luguran at suywan ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat, may poras sa gandang araw. Marami pong salamat. Ay, sus.